şimiten zî kemî nêbena. Şerbetê ribî, do, şerbetê awda enaran, xoşawê qax û çîran, qehwey qiznawan, awa enaran, şişk û çîyo wina. Kormişkan de edetê ma yo jewo rind zî lazî keyna vînayena, lazî rê keyna vînayena. Qandê coy, qandê coy laz û keyna, laz û keyney Zazaya nê roşanê Kormişkanî çehar çimî ya pawenê. Neqerawan û zirnawan, tamburvan û deyîrvan roşanê Kormişkanî de seferber benê. Dewê ke nê tamburvan û neqerawanê tey çinî yê, dewletlî, mixtar, beg û axlerî veror perey danê aşiqandê Çermûg, çorşmî, îna danê ardenê dewda xo. Ma dernega ma ya Çermûgizan no rozê xo yo millî, edetê xo yo weş erd xo vîrî û şima ardî pêser ke roşanê xo yê Kormişkanî bîyam viraşten û bimbarek keme. Na roza weş viraşten de ci rê oyo ke qeyretê xo ma ra kemî nêkerde, kardoxê ma, yanî iş adamlarımız, îna pêrin rê berxudarey, weşey ci rê û kulfet de ci rê ganweşey û silametey wazeme. Wa weş bo birarîna mileta Çermûg, Kurd, Tirk û Zadayan, wa weş bo roşanê ma yê Kormişkanî, roşanê şima pêrin bimbarek bo. Şima ser. Embazê delalî û meymanê hewlî, ez o tîya ra şima rê zû mesajê de êdê Îstanbul.